Tye atir winu ber mono gonyo remo Atamo ni dano tye ayelowa Kun atamo ni wan myero wacem acel no dano raa. Ododona moyo kono biwinyo lok i kom lyec gin ka pwoyo gularo bye, bye ca onongo bye pa lyec ento bye ca a maber adada lyec kono onongo bye-ni i teng poto pa apwoyo ci apwoyo dong ma ka ocito ka lego ni miyo bye-ni oa ngwenne bedo dwong Lyec kong omi ite mo manok lyec wereko. Apwoyo dong wa i mwaka-ni dong ba eni lok dong ada an abimenyo ngwen-ni an kikoma. Ci lawote ka coca wa aa ja in imenyo ngwen-ni nining ka conjoro wa aa ka coca ngwen amenyo kono ce imenyo nining ce dong iwek bota lyec bedo ka tuko ki wi dano an kikoma aye dong abimenyo ngwen-ni. Apwoyo oriyo lwak raa mapol ata, owic cok abic kol oriyo weng dok raa angwen. Nino mo dong ma dong neno kot ocwer maber ma dong ngwen awo be a, apwoyo ongolo ryeko oko wa i kombeddi dong lokka pe cobo. Apwoyo ocako wot onongo lyec tye gang ololo oneno pe otuc dok cen cito otingo raa ki dog yen mogo. cako wot kwede. Tyeno dong kato cito i te bye niya, Wod pa Pibiri, itye? Ni atye. Ni man kono dong wa kwene? Lyec dong penyo apwoya apwoya wa akato i te bye eno ma i nget potona-ni, okato gira acel. Pwoyo dok olonge, odok dok ocito doki, ocitweyo ngute ki laro. Otingo raa aryo ki latong gigwoke opine oko ni, A, wod pa Pimiri, ineno pa coco gukato ki kany jal ocito ni, A, an kong alub bene korgi. Apwoyo dok olokke ki kun aloko, apwoyo dok odwogo oko. Ee, apwoyo odwogo dong ki raa adek. Apwoyo oo onongo lyec obedo i dye kal wa i a. Wod pa Pimbiri, itye ya atye. Ya man ineno ocuce gukato kany, ocuce gukato ni eh, jo man dong gumono tin con, an bene kong alub korgi to. En dok okato, ocito dok odwogo ki raa angwen ma dong otweyo, owoto ki tingo awal-gu i wiye, awal kwon i wiye ni a Aweko kwang acel yer mono ngwen ni eni kong tye i teng poto en pa kacuca ni kong ci nen ka kit pinye kong ineno en mono tye ki ngat mo okato dok kenyo lyec a jo nu cito wa kun dong gipopol wek an kong alub korgi kun en apwoyo acel-li cito loko kit rukke mogo bino mutweyo lagi pyere raa abic kato ki kenyo penyo lyec lyec dong oneno wek Ngwen-ni tino acito iye ko jo-nu cito dwong, ka guruma kunu gitima gilongo, pien mukene nongo obedo ka kato guleke ki gwoke okato ki lukilagi lyec oweko jo-ni ci tima koni girac jo mukene otingo pur nguny kara en apwoyo acel-li ma loko oleke loko odo mono lukila kany oloko pur nguny kany oloko atok Ocito kwede pien eni weng odoo mapatpat ci atok gini mogo dong dyak yat ma kikwinyo bedo jang arago ma ka kidiyo i umi bene iwinyo litte ma ogoyo dye wii weng bal lyeco weng an tin acito kwa apwoyo ngimeny mere ngwen-ni oteng apwoyo ocito kwede ocito ocelo ngwen dong okelo mo manok i lyec dong ee wek wod pa pimidi itye. Joni dong gudoko luworo, an dong aloko kwedgi bene kwer dong guye kuman dong akelo moni manok ene wa i odi cwara ki dogi dong omiyo eni i lyec lyec dong nge jal imare kare man lyec apwoyo menyo ngwene oweko lyec ocamo eni ma kadi dong lyec cit tim dubu mo dubu eni dong mako wa en pe dong mako gin weng omiyo apwoyo tiyo ki ryeko ni ryeko loyo tek kom oweko lyeci Okeng kwede ngwenne eno gi i bye ma tye i nget paco pa apwoyo man pwonyowa ni jenye rac. Pien lyec onongo jenye ni kore tek ento apwoyo tiyo ki wiye obwoyo tek kom pa lyec-co omiyo ryeko oloyo tek kom. Apwoyo loyo mere kede lyec kumeno ododona ogik kany opwonyowa ni ka ineno in ibedo pe ibedo ka nyuto ni in iciro kodi iciro in iloyo gar weng in iloyo weng kuba. Luryekone mogo tuko ki wii kenyo ci in ineno ipo inongo ni idong mere i laro. En aye ododona ogik kwede kumeno an apwoyo.